Voilà, ils ne sont pas du tout mal polis, c'est simplement parce qu'ils sont très nerveux, ils ont Oui, l'éclairage. on connaît bien cette comme ça. situation. Voilà. Vous voyez, ça c'est une scène tournante, justement. Et pour les acteurs et les chanteurs, c'est assez de concentration. C'est pas évident de chanter et d'agir sur la scène tournée. Genau, perfekt. Das ist das große Glück. Das ist die erste Produktion in dieser Spielzeit, die mit der Drehbühne arbeitet. Die ist normalerweise ein Stockwerk tiefer, verstaut, und hinter euch ist ein großer Lastenaufzug, und mit dem kann sie nach hinten geschoben werden, auf den Lastenaufzug gelegt und nach oben transportiert werden. Alors voilà, ça c'est la première production Rigoletto de cette saison qui va être sur la plaque tournante. Und das mit hinten. Ja, diese Plattform Voilà. ist im Boden ein Stockwerk tiefer voilà. verstaut. D'accord. Und kann Ah voilà. Cette plateforme, on peut la descendre en étage, c'est très moderne, en dessous et on peut la bouger, pour la faire kann la in bouger. zwei Teile zerlegt werden. Et Also es puis gibt on, nur zwei on Platten. peut la partager en deux parties. Okay. Das ist die große Bühne, auf der eben Oper und Tanz gespielt wird, manchmal auch Schauspiel. Akustisch ist es schwierig für Schauspiel, das heißt, es ist meistens mit Headsets und elektronisch verstärkten Mikrofonen. Alors ça c'est la plus grosse. La largeur de la scène est de 22 mètres. Genau. Und eine Höhe bis zu diesem Gitter von 21 Metern 80 Zentimeter. Et 21 mètres 80 de hauteur jusqu'à ce grillage. Und diese Höhe braucht man auch, um sämtliche Prospekte, man nennt diese Wände, diese Leinwände, Prospekte, nach oben zu ziehen und auch wieder nach unten zu ziehen. Alors on a besoin de cette hauteur parce qu'on fait varier ces parois que vous voyez. Comment est-ce qu'on appelle wie nennt man das? Prospekte, Kulissenwände. Coulisses. Eigentlich. Oder Voilà. Kulissen sind Prospekt. das sind Kulissen. Voilà. Alles, was so an Leinwand hängt, das sind so quasi die Prospektwände. Also alles, was man sich anschaut. Ganz vorne an der Bühne innerhalb von 25 Sekunden heruntergefahren wird, und dann ist der Zuschauerraum vom Bühnenraum getrennt. Et c'est pour ça qu'on a institué un rideau de fer. Et en 25 secondes, il peut descendre devant la scène. Vous ne le voyez pas là maintenant. Donc on peut séparer le public. Chaque représentation, ils sont ici. Ils sont Und die lösen den Knopf aus. Et voilà, le bouton de secours et en 4 minutes, les pompiers sont là. Okay, gut. Dieses Cockpit hier, ja, dieses Pult hier ist sehr interessant, da gehen wir jetzt mal ganz kurz drüber. Vorsicht, nichts berühren. Das ist das sogenannte Inspizientenpult, und hier wird während der Vorstellung alles verfolgt. Hier sitzt eine Person, hat ein großes Regiebuch, liest genau mit, kann auch Noten lesen bei der Oper und gibt alle Einsätze, die gemacht werden. Ton, Licht, Schauspieler, Nebelmaschine, Requisite, alles was passiert, wird hier angesagt. Voilà, tout part de là. La lumière, l'éclairage, le ton, le son bien sûr, et l'éclairage et lorsque les acteurs doivent être sur scène, tout est dirigé depuis là. Et il peut lire les notes aussi. Und er oder sie verfolgt es über die Bildschirme. Man sieht hier die Sicht von vorne. Jamais vu un mauvais danseur. Voilà. Waouh. Okay. Hallo. Das hier ist die Maskenabteilung. Maske bedeutet ja nicht nur Masken, die man sich aufsetzen kann, sondern das ist alles, jede Schminke, die am Körper ist, also im Gesicht, aber auch auf dem ganzen Körper. Alors c'est pas seulement les masques qu'on se met sur les visages, c'est ça aussi sur le corps, la peinture, le maquillage, tout ça, le maquillage. Ouais. Genauso natürlich auch Körperteile. Il y a aussi bien sûr les mains, tout ça. Ouais. Ja, oder ganze Köpfe. Aber es werden natürlich, auch Masken aus Plastik, PVC oder Silikon. Ganz wichtig, wo nochmal geschminkt wird und für den Abend hergerichtet. Où les gens sont maquillés pour le soir. Ici c'est pour travailler. C'est en créton ici. Non, Je n'achète pas. alors là. pardon. Industrie des masques. Oui, mais en dessous, nous avons les garde-robes à côté là où tout le monde est maquillé au dernier moment. Oui. Ça, c'est le grand travail ici, bien sûr. Hier die
anfassen. Vous pouvez, Ja? Es wird auf den Kopf des Schauspielers oder Sängers c'est wird artificiel. C'est artificiel. non, non, non. Des vrais, Des animaux. Ja, ja. c'est des vrais. Des vrais cheveux. Genau. Et Meistens, ça vient sur la tête, par exemple, votre tête, si vous avez besoin, et c'est fait d'après votre tête, la forme de votre tête. weil jeder Kopf natürlich anders ist. Chacun est autrement, bien sûr, Ja. différent. Cheveux par petits trous. Ja? Und dann wird Ouais, es c'est hier énorme, dicht und énorme. hier wird weniger. Und es wird hier bis hierher geknüpft. Ouais, ça vient jusque devant, sur le front. Fragt ihn mal, wie Exactement. viele Stunden Sie glauben? Combien d'heures, vous pensez, combien d'heures de travail pour faire une perruque complète? Beaucoup, une semaine. Kommt, Ja. kommt, wie Comme diese hier oder, bien celle-là, 3 semaines. celle-là. oder diese da drüben. Il y a celle-ci. Ouais, qu'est-ce que vous pensez? 3 semaines. Une semaine. Une 3 mois. 3 semaines. 3 semaines? Une Semaine, ein bisschen mehr, 60 Stunden, das sind so 8 Tage. 8 jours. Oder bis 8 jours. 8 8 jours. Also 60 Stunden, manchmal auch 90. Es kann auch bis zu 2 Wochen. 60 à 90, à 90 heures. Genau. Ja, Und dann die Haare werden gekauft. Die sind sehr teuer. 1 Kilogramm Haare und das ist ungefähr 250 Gramm. Also 250 Gramm de cheveux ou 1 Kilo de cheveux Kostet zwischen 2.000 und 3.000 Euro. entre 2000 et 3000 euros. Werden jetzt aufbewahrt, es wird nicht mehr gespielt und die kommen dann in ein Lager. Und wenn ein Regisseur für ein neues Stück sagt, ich brauche solche roten Perücken, die würden passen, dann kann man die wieder verwenden. Alors nous gardons nos perruques. Ce sont des perruques das ist justement Büffelhaar. d'une pièce qui est terminée maintenant. Alors on les garde en régisseur lorsqu'il en a. Vous allez avoir des cauchemars. Ein bisschen brutal, oder? Habt ihr Angst? Eine Hand, ein Kind hier? Ça c'est notre chef du masque. Non, oui. Poliet حقيقية. Guido ist der Chef der Maskenabteilung und macht selbst auch Regie. Also er ist auch ein Theaterprofi. Il est aussi régisseur. Oui. Marwa, allez. Diese Masken werden direkt im Kopf des Heilige Kind. Schauspielers oder Sängers oder Tänzers angefertigt. Das heißt, dieser Kopf wurde direkt nach den 90 Minuten. 20 Minuten, 20 minutes. Ja? Dann Ça wird, dure, dann 20 kommt, minutes. das ist aber weich. Das ist C'est diese très, Masse. c'est pas dur, dur. Ja? Und hier hinein kommt wieder Silikon oder eben Gips, in dem Fall Gips. C'est du plâtre. Es entsteht C'était une scène, il avait l'air très sauvage avec ce masque. Il pouvait voir avec les yeux et la bouche. und die Schauspieler konnten während des Stücks die Maske abnehmen Ouais. und Et aufsetzen. parfois, ils ont ôté leur masque pendant la production. Das ist die Geschichte eines sehr, sehr berühmten Räubers, der hier in Rheinland-Pfalz sein Unwesen getrieben hat. C'était l'histoire véridique d'un voleur qui vivait dans la région. Das ist ja glaube ich. Schilderhannes. Sagt Hallo. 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 Et il a été. Dann war's das eigentlich, ja. Voilà. Ah ja, hier sind auch noch die Puppen. Voilà, ce sera des grandes poupées pour Rigoletto. Bitte. Herr Schneider? Ja, bitte? بالك. Ich war am Gucken. Ja, sorry. Nee, ich weiß nicht. لا تخرج. Okay, Nicole, ich brauche dich wieder. Ja. Gut. Wir befinden uns jetzt im Glashaus. Alors c'est la coupole. Nous nous trouvons, c'est une coupole de verre. Là maintenant, vous voyez, il y a un rideau. On ne peut pas voir, mais autrement, on peut voir avec toute la scène sur les toits de Mayence et bien sûr la cathédrale, comme vous avez vu. Die hier wird gerade ein Kinderstück, ein Jugendstück Ah, geprobt. ouais, ouais, ouais. Ça c'est justement une production pour les enfants. Ils sont en train de répéter. C'est des acteurs de théâtre. Les enfants
Auch Erwachsene. Oui, c'est Also aussi nicht- pour du haut degré et puis bien sûr des adultes. Und wir Elle est machen très viele bien. Gespräche, Et viele il y a beaucoup de Publikumsgespräche, discussions, beaucoup de discussions nach diesem Stück immer. après la Mit den production. Schulklassen. Das ist total wichtig. Ouais. Also ganz, ganz C'est wichtig. très important comme production en ce moment où il y a beaucoup d'asile, vous savez. Normalerweise ist dieser Raum hier der Tanzraum. Also die Ouais, ich hab schon Tanzgruppe. gesagt. Ja, super. Entschuldigung. Nein, das ist wunderbar. Und was soll ich jetzt sagen? Und das hier ist auch ein Tanzboden, das kann man noch sagen. Das ist ein spezieller Boden, der die Gelenke schont. Ça, c'est un sol pour la danse. Das ist die Probebühne. Das ist jetzt eine Probebühne. Genau, weil hier jetzt, eigentlich ist es eine Probebühne, weil es akustisch nicht abgedichtet ist vom unteren Raum. Deswegen kann man nicht gleichzeitig spielen, deswegen wird geprobt tagsüber und abends eigentlich